Hello, baengh orn mienh muoz-doic oc. Hitv naaiv se Lungh An i norm ziangh hoc. Yuoqv gau, mv baac yie nziev biauv oc. Hnamv bueix njormh, bueix mv duqv, bueix mv zouc. Mv haih bueix fu norm, mv haih fu norm bueix. Weic yuoqv haic. Za'gengh zien yuoqv haic oc. Naaiv deix ziex hnoi yuoqv daaih za'gengh zien. Yaac mv duih mbiungc orqc. Mv duih mbiungc nor yuoqv haic. Yiem biauv nor, kungx maaih zueiz ndiev hnangv, zueiz ndiev buonc laangh hnangv. Daaih naaiv lunc, daaih naaiv lunc zaeng muoz nyei dorngx orqc. Ih hnoi yie zaeng muoz norm dorngx naaic mingh mangc gaax. Yiem wuov mangc gaax. Daaih naaiv lunc ninh aengx laangh deix nor. Daaih naaiv lunc gu'nyuoz ninh maaih naaiv ndiangx orqc naaiv. Naaiv se mienh zuangx nyei ndiangx orqc. Daaih naaiv lunc gu'nyuoz, gu'nyuoz ninh laangh deix. Yiem biauv za'gengh zien yuoqv haic. Zorqv mbiaatc koi ziex buonc laangh, buonc laangh orqc. Yaac aengx cien wuov nyungc diem fei orqc. Diem fei naaic mbuo yaac zuqc cuotv nyaanh cuotv zingh cing. Daaih naaiv sau mv zuqc ndortv nyaanh orqc, mv zuqc ndortv nyaanh, mv zuqc cuotv nyaanh, mv zuqc cuotv zingh nor. O, naaiv yie buatc nor gu'nyuoz naaiv, dongh nor gu'nyuoz naaiv mienh haaix nyungc yie buatc zuangx liuz orqc. Dongh nyungc naaiv, naaiv yie zinh ndaangc naaic yie mv hiuv lorqc, yie naaic maaih yietc dauh mienh orqc, maaih yietc dauh baeqv ninh gorngv nyungc naaiv se heuc dang guei naaiv. Dang guei. Janx-Kaeqv nyei waac, Janx-Kaeqv nyei waac yaac heuc dang guei caux, se mbuo mienh waac aengx heuc dang guei caux naaiv. Wuov nyungc zeiz-zei waac orqc, zeiz-zei waac heuc đương quy naaic, nyungc ga'naaiv ndie naaiv zoux ndie nyei, nyungc ga'naaiv zoux ndie nyei. Naaiv mienh zuangx nyei, yie mangc naaiv zeiz mienh zuangx, naaiv zuangx naaiv, naaiv pien naaiv zuangx. Haaix nyungc gu'nyuoz naaiv, ninh hnoi nyungc naaiv yie mv hiuv duqv, yie nziex gorngv se naaiv la'haux mv bei zeiz mv zeiz naaiv yie mv hiuv haaix nyungc orqc, nyungc naaiv. Daaih taux loh. Naaiv mangc gaax naaiv. Mueiz mv buatc mueiz orqc. Mv buatc mueiz naaiv. Yie ganh nyei mueiz-tongv naaic mv maaih mueiz. Mv maaih mueiz daaih lorz dorngx, mv maaih mueiz daaih bieqc. A'hnoi naaic yie, a'hnoi naaic yie daaih zoux i norm ziangh hoc zoux wuov deix ga'naaiv nor, daaih norm baav mueiz ninh mv zeiz daaih lorz dorngx nor. Mv hiuv naaic ninh daaih lorz dorngx fai lorz haaix nyungc orqc. Yie mingh mangc gaax lauh mienh nyei orqc, mangc gaax mienh nyei maaih mv maaih mueiz daaih nor. Mangc gaax nor naaiv se mienh nyei orqc. Nor naaiv se mienh nyei norm dorngx naaiv. Mangc norm dorngx naaiv mienh zoux daaih hnangv nor daaih naaiv. Yietc norm mbaengx, mbaengx horngh fai yietc norm mbaengx qang nor naaiv. Buatc mienh aengx zorqv nau, dorh ga'naaiv wuoc jienv nau lo cingx zorqv deix ngongh nqaiv. Naaiv se mienh, naaiv se mienh zorqv ngongh nyei nqaiv daaih, zorqv zuov jienv naaiv oc, zorqv wuoc jienv naaiv. Naaiv se ngongh nyei nqaiv oc. Mv deix naaiv oc, mv deix, mv deix caux mv deix, mv deix naaiv. Naaiv se a'hnoi yie gorngv wuov nyungc mueiz nyei pen oc, mueiz nyei bungh, mueiz nyei bungh, mueiz nyei pen, mienh zorqv nanv daaih zorqv an jienv naaiv. Naaiv se hnangv yietc norm mbaengx ndiev nor oc, mangc nau naaiv, yietc norm mbaengx ndiev naaiv. Se gorngv maaih norm mueiz-tongv naaiv an jienv nau yaac benx nyei. Weic nau naaiv se mienh zaang nyei dorngx oc, yietc norm mbaengx ndiev naaiv. Hnangv nau naaiv yietc norm mbaengx ndiev naaiv. Se gorngv an norm mueiz-tongv benx nyei, weic nau naaiv se mienh zaang nyei dorngx oc. O lau naaic mienh zorqv mbaengx zuov jienv o lau, zoux jienv o lau naaic mienh yiem o lau zaang naaic mbuo mv haih fu norm an nau zaang weic naaic mbuo zaang nau yaac mv zeiz, mv zeiz leiz oc. Dangh mienh gorngv naaic, buatc yie daaih zaang nau, meih yaac daaih zaang nau, mv horc leiz oc. Nau naaiv mv maaih mueiz daaih lorz dorngx oc, mv maaih mueiz daaih naaiv. Yie mingh wuov lau, yie hnoi naaic yie zuov yietc norm dorngx caux oc, mingh mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih. Gorngv mingh wuov lau dorngx oc, gan nau naaiv mingh, mingh lau taux lau norm kan oc, lau norm kan. Naaiv norm norm kan naaiv, norm kan yietc faaux hei. Dongh nyei hnoi yie aengx ceix mbaengx nau naaiv. Ceix jienv nau naaiv yie se gorngv nau naaiv haaix zanc maaih mueiz tongv oc, zaeng mueiz nyei mueiz tongv oc, caux mueiz faang nor duqv daaih an norm dorngx naaiv. Yie zuov nyei dorngx se yiem lauh dorngx naaic, lauh zungh ndiangx gorngv ga'ndiev, lauh norm mbaengx ndiev nor. Naaiv daaih mangc gaax norm dorngx naaiv. Naaiv zorqv zuov jienv naaiv. Wuov lauh mienh nyei mv daaih mueiz nor, yie nyei fu norm haih daaih leiz naaiv. Hun zoux jienv nziaauc hnangv. Zoux jienv naaiv mv maaih haaix nyungc ei lorqc. Ga'naaiv, yie gorngv nzuonx naaiv, maaih giuh zingx oc naaiv, zorqv yie nyau jienv. Za'gengh yuotv haic. Daaih naaiv longc oc. Bieqc naaiv longc gu'nyuoz laangh deix se maaih wuov nyungc njingv camv haic. Maaih njingv camv haic. Yie cuotv taux naaiv ndeic aqv. Cuotv taux naaiv mienh zuangx maengc nyei ndeic aqv, maengc ndeic aqv. Naaiv se mienh zuangx maengc nyei dorngx aqv. Yie gan jienv nor qiex qiex nor njiec wuov ndiav, njiec wuov ndiav jauv nor. Yie faaux wuov jiex oc, faaux wuov jiex wuov lorh. Wuov jiex maaih deix biauv naaic, biauv naaic ga'ndiev. Nyei hnoi naaic yie zaeng i norm mueiz tongv naaic norm dorngx oc dangh. Yie mingh taux naaic norm dorngx mangc gaax maaih mv maaih mueiz oc. Mangc gaax wuov ndaangc, baeqc baeqc naaic oc, a'jang yie yiem baeqc baeqc naaic ga'ndiev. Yangh norqc deix ga'naaiv ndiangx-longc cuotv daaih oc. Yie souv jienv naaic ziux mv bung naaiv. Yie daaih taux nau, mv bung naaiv, mv bung mv maaih ndiangx-longc oc. Daaih mv bung naaiv gauh yuotv haic. Yie buatc nau naaiv mienh zaeng mueiz nyei dorngx naaiv, ziux mangc gaax. Mueiz tongv naaiv yie buatc mienh an lauh aqv. Yie daaih a'jang jiex lorh jauv yie buatc nau kuaaiv nqaaix kuaai daaih oc. Yie oix mangc gaax naaiv gu'nyuoz se haaix nyungc hnangv. Gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc, haaix nyungc fei fai mv zeiz ndioux yie gu'nyuoz nor. Naaiv mienh maiv daaih leiz oc. Mv mangc aqv. O, daaih taux norm kuotv aqv. Ninh mbuo heuc mbaac bui kuotv naaiv, yie zaeng mueiz nau naaiv. Aa yaa, za'gengh zien aqv. Mv haih maaih mueiz daaih oc. Yie mangc norm dorngx naaiv ninh laangh nyei naaiv mueiz mv haih daaih oc. Norm kuotv nyuoz, kuotv gu'nyuoz laangh oc naaiv. Aa yoo, za'gengh yuotv haic. Daaih taux nau aqv. Daaih taux mangc nor naaiv, mv haih maaih norm mueiz oc. Aa yaa, naaiv mangc gaax norm kuotv gu'nyuoz oc. Mangc gaax norm kuotv gu'nyuoz. O yoo. Mienh muoz aac, za'gengh zien yuotv aqv. Naaiv, ndongc naaiv yuotv naaiv daaih mangc zaeng mueiz nyei dorngx naaiv, yaac zaeng duqv mueiz naaiv. Naaiv daaih zien deix zoux mv diuc gong naaiv lorz kouv, lorz kouv lorz yuotv oc. Mienh gorngv mv maaih gong zoux yiem jienv biauv buoz njormh buonc laangh oc. Naaiv se lungh yuov haic buoz mv njorngh oc, mv benx buoz njorngh nor yie cingx maiv yiem biauv buoz njorngh nor. Nzuonx.